Абандаға шыңыз культура кәні 1945 жылды тоғыны пастан. Ол ғорады паста кинотеатр болған. Ишткен шылмында тықтық тоғыстары еділ барғанар. Амды толдыразын ептілген кішік кинозалы көрікшілерге зин асты. Аға қозымынды Россияда кино жылын байрымне асханар. Бұл шапсық таңығы президенттің шарланы хостыр еділші. Пастып мұндағы тоғыншылар көрек жылырны тарқынның таңыстырғанар. 11 жыл мұның алынды Шыңыз кинотеатрды кино шайып шыққан сабылық тоғыншыларының көп тоғазығылар ішчаңынар. Амды қатып ол шақсы кеберіні айландырырға бүгін бар. Сағымға оңдайларға келістері еділген залды көрек жылырге аймық фильмнер көзділ тұрарлар. Олар Ағбан ғорыдағы пасқы кинотеатрларының марғылызырға сағын мен жалар. Мұнда бос оңдайлығы программа болар. Сағызға төсіп жатқан, сөбірінің көжін баса ұлық кіші көрік жылырге шарызылған фильмнер көріп аларға оңдай берілер. Мұндағы тоғыншылар Россия кинозының шылын асып, көрік жылырге хос баса документальный фильмнер темне салтырлар. Тың шапсық болған, Хакас жеренінер суырылған, көп шының шүрен аптан, конец императора тайги, не ставте лешему капканы, иногда пасха фильмнерны көріп аларға. Матерларны хатып сағызға керірға. Дөк халған жатустырды суырылған кинолар кезіктері көрік жылырны шапсытқан. Амды кино шалынды, Шыңыз культура кәні пасохлы көрік жылырны пөзік сені киноларның өріндір тұрар.